Outro día máis de pretemporada. Compañero que ten un tatuaxe dun dragón, no? Certo que hai que tocalo para pedir un desexo. O que pasa é que ás veces na vida os desexos non son os que buscamos, senón os que atopamos. Vai un calor desatado aquí en Santiago de Compostela. Que tal? Pasa, Poggi. Venga, vamos. A ver. Aquí vamos quentando a catro. Ese es el espíritu. O dragón de Shenlong. Series de 400. A 3:10. Aquí Diego Santos y ataca Carliños. Rápido, raudo y veloz. Tu fan número uno. Miña primeira e única fan. Sí, fan número uno. É que a infancia ten unhas cousas que non ten a adultez. É maravillosa. Sigue a xente que está como unha cabra. Tiene dolor de cabeza. Y ve un vídeo de Ataca Carliños y le pasa el dolor de cabeza. Ves? Le pasa el dolor de cabeza. Somos mellores que o ibuprofeno. Sí, moito mellor. Va, Carla, va. Venga, vamos. Aí, hostia, aí. Bien, bien. Hola, presidente. 400. Iniciamos a pretemporada. Como a ves? Claro, se empezou fai tempo. Sí. Nós vamos tarde, pero seguro. Esta xente se empezou fai tempo. O único que entrena é Vamos! Serie de 400. Morto. E aquí entrena todo o mundo, eh? Que tal vas? Volando. A que ritmo? Entre 2.39 e 2.45. Bien, Carla, bien. Bien. Bien, Carla, bien. Joder. Somos las tartarugas ninja. A ritmo de carrera con Carracedo. A ritmo de carrera. Verdad, Castro? Depende de qué carrera. A ritmo de 6 de la mañana, primer calentamiento. E ti como ves aquí tan super elegante con cebras verticales? Non son El cebras Todo como un animal, eh? Vedes que equipo directivo máis bo ten o Compostela, que ven pola tarde a ver como adestran os seus Nós fomos atletas. entrenar pola mañán e ahora vimos supervisar. Ves, eso é un clube. O sea, toda a xente que está vendo este vídeo debería estar facendo a solicitude para fichar po ano que ven polo Compostela. Bueno, Carla, como nos viches? Mal. Mal, por qué? Moi lentos. Moi lentos. Con 45 anos que teño eu, lento. Eu con 23. Se fóramos tartarugas ninja, cal seríamos? Acordo. Yo picoro. Más ou menos, ¿no? Picoro. Xa. Conoces a Picoro? Sí. Está acabando por Polo dragón. Sí, Picoro. Eu sería Son Wanda, porque Sí. non fago nada. ¿Y el viejo cómo se Leo llama? libros. ¿Cómo se llama el viejo? Mutenroy. La jefa no. O que? Maratón Ámsterdam. Palaño. Vamos á carreira. Fixera Antonio, Por debaixo do nivel do mar. Antonio Peluquero fixera en Ámsterdam. fixera Ámsterdam, creo, eh. Espera. Hai vuelo directo, eh? Bueno, entonces, pa que sirve este adestramento de 400 que fixemos? Fixemos 10, 11, 400. Esta serie de 400 es para la gente gorda. Xente gorda. Gorda. As tartarugas. Las que pesa de 80 para arriba. Sí. ¿Tú cuánto pesas? Eu peso 1300 kilos. Yo peso 86 kilos. 86 kilos. 86 Así kilos. redondeando. Para gente así, esqueleto como aquel, series de 1000, 2000, 1500. Nos ahí no llegamos. Nosotros tenemos una complexión gruesa, atlética. Claro, a nos ahí no llegamos. Pero fitness, mira. Sí. E bella. Outra cosa que te metas é por medio de Mira. camarín, sabes? Que fixeches hoxe, Eloi? Entrevista. Ai, 4 de 300, un 1000, 3 de 400, un 1000 e 4 de 300. Non se pode. Como tes o ácido láctico? E aparte, Hasta nos pés. Hasta nos pés. Mezclar, non che dixeron que non se pode mezclar? Sí, eso é verdad. Pero na cama tiña unha chavala guapa e na fin só teño que aguantar os fíos dos compañeros. Como? Eso é verdade. El hombre y su botella. E nós non teremos que Que soltar? Soltar o qué? Isto que fixemos, dar unhas voltas aquí. Soltas mañá.